happen. When him last do something dem fi go on di bridge, him come stop it. Why? Fix dem fi come fix di bridge. Everything a do. Di bridge unfinished. We nuh need him. Whether him come yes or no, we nuh need fi him help right now. We nuh need fi him help right now. We alright with what we a do. Who sick fi dem? Hundreds of people did deh yesterday, you know. If we never decide fi let out di sick people dem over deh, what would happen? But dat road nuh supposed to. And dat nuh finish. Di bridge nuh finish. Di bridge need fi finish. Di bridge need fi Barber Green and him man seh fi stop. Look when him come now, right when di last two things should be go on. When di last two something dem fi go on di bridge, him come stop it. Why? Nah move nothing, you know, brother. Mi nuh move. Mi can go back home, mi nah hold this up. Mi just take can go back home, 'cause mi nah look fi him. Lift up, lift up dat. No, she have fi go park di car somewhere. No, she want drive. Yuh have fi go park di car and go over go tek taxi, mama. Taxi, mommy. Yuh have fi go park and go tek taxi down deh so. Ask di MP. Di MP stop di bridge from fix before it finish. Yuh have fi go walk go down deh so wid dem. And tek taxi down deh so, carry him go babysit and den yuh go on a work. Yuh still have to wait. If di bridge nuh fix, how yuh a go get cross it? How yuh a go cross dat bridge nuh fix? Well, a one car wi let through gone fi one sick, yuh know, a one car wi let through gone through fi one sick lady weh she do one CT scan and she need fi go to di doctor right now. So a she wi a wait pon back fi let through and mek she go do her CT scan. So wi nuh respond to nobody else. I coulda got here work today. When I knew what you was saying.